nampaknya memang dia mengucapkan satu pernyataan bahwa logika mistika ini menjadi kepribadian bangsa kita yang paling melekat gitu. Meskipun yang dia contohkan adalah misalnya jimat atau santet atau gelang yang bisa memperlancar peredaran darah gitu. Tapi dia bilang ada satu logika mistika yang sangat kuat, ya, dan pasti sulit untuk dibantah gitu. Bukan dibantah. Disebutkan. Mungkin risikonya masih terlalu besar. Dan saya tidak mau menyebutnya di sini gitu. Saya yakin maksudnya adalah agama. Terlihat itu, kodrat itu bisa menciptakan dengan kata di sini perkataan dewara dengan petah gitu kan. Misal kalau dalam Islam kun fayakun. Masa sekedar dengan ungkapan kun fayakun dunia bisa jadi. Padahal realitasnya hukum alam itu yang ada materi dulu. Selamat malam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, alhamdulillah ketemu lagi dengan kami di pusat atau kos-kosan kesadaran. Pak namanya Pak. Saya baru kepikiran itu kemarin pas ngedit itu, wah kita kasih nama posko. Ini posko kesadaran. Jadi kalau kan yang lain itu kemarin nanya tuh Pak. Ini sebutan untuk pendengarnya apa gitu. Oh, fanbase. Poskowan dan poskowati. Oke. Jadi baik ya. Selamat malam para poskowan dan poskowati. Mendengarkan kembali diskusi-diskusi kami malam hari ini ya. Kita nggak bangun kalimat tema khusus ya. Hanya saja kita mau dengarkan dulu video satu ini. Nah itu kan berarti kan bukan untuk melarang seks itu sendiri kan, tetapi kita memperbolehkan seks pada tataran tertentu, maksudnya yang sehat, ya nggak? Dalam artian safe sex, ya nggak? Nah sementara yang dituntut di dalam putusan MK ini yang kemudian diajukan ke MK bukan soal safe sex atau unsafe sex, tetapi seks di luar nikah. Ini kan fallacy of causation. Apakah menikah membuat seks menjadi safe? Enggak dong, menikah itu Anda membuat seks menjadi legal, bukan membuat seks menjadi safe. Membuat seks menjadi safe itu adalah dengan misalnya menggunakan kondom, kemudian memakai standar-standar seks yang sehat gitu. Iya kan? Nah itu dari sisi medis, iya kan? Nah, kemudian iya dong, argumennya kan begitu. Jadi pencegahan infeksi menular seksual ya harus lewat pencegahan penyakitnya itu sendiri, bukan pencegahan seksnya, apalagi dengan soal urusan menikah atau tidak menikah gitu. Buat saya ini fallacy of causation. Kalau kita mau mencegah seks yang menular itu, penyakit menular seksual, maka kita harus melakukan seks yang sehat, bukan seks yang legal. Saya setuju sekali dengan omongan Dr. Ais ya tadi di awal. Poin di awal adalah mengenai hak beragama. Buat saya ini adalah poin yang memang paling penting dari tuntutan ini. Tetapi saya bingungnya kenapa saya kembali lagi pada kesimpulan yang berbeda. Ketika Dr. Ois menyebutkan bahwa kenapa kita menuntut ini karena kita punya hak untuk beragama. Saya tentu saja sangat mendukung hal itu karena memang sesuai dengan konstitusi yang kita sepakati bersama. Kita menjamin hak tiap-tiap warga negara untuk beragama dan berkepercayaan. Nah justru buat saya tuntutan ini melanggar hak beragama. Kenapa demikian? Ketika tuntutan ini dibangun di atas basis agama tertentu, lebih jauh lagi di dalam interpretasi tertentu di dalam agama tertentu, maka dia dengan sendirinya mendiskriminasi pilihan agama dan kepercayaan dan interpretasi lain. Dan oleh karena itu ia inkonstitusional, ia melanggar kesepakatan konstitusi yang menjamin hak-hak berkepercayaan dan beragama. Dan lebih jauh lagi, kalau dalam konteks pengaturan seks ini sendiri, saya pikir negara mencampuri urusan pribadi terlalu jauh. Ini adalah intervensi yang berlebihan, di mana negara mengatur kita sampai ke kamar tidur, sampai kepada dengan siapa kita boleh melakukan seks. Itu buat saya, in the very sense of definition, adalah penjajahan. Itu tadi ya, kita dengarkan bersama ya. Jadi tadi ada Mbak Kania Cipta ya, dari teman-teman Malaka Project ya. Yang kami rasa ini Pak, menurut jenengan
pandangan ini gimana kita nanggapi ini, Pak? Yang mana? Ini yang barusan kita tonton ini. Mbak kan dia pakai kerudung ini. Pakai kerudung. Baik. Saya sih agak sepakat ya dengan Mbak Kan. Bahaya ini. Bahaya. Gimana tuh, Pak? Bahwa argumentasi untuk melarang perzinahan atau juga termasuk di dalamnya adalah homoseksualitas. Kalau didasarkan kepada alasan-alasan kesehatan, mungkin yang mengemuka di diskusi itu alasan kesehatan kali ya. Tapi saya yakin lebih kompleks dari itu yang disodorkan oleh teman-teman dari PKS kala itu ya. Itu kan karena peristiwanya sudah tahun berapa? 2017 atau 2018 gitu ya. 6 tahun yang lalu lah. Iya. Kemungkinan argumentasinya lebih kompleks. Hanya mungkin yang mengemuka di situ barangkali adalah alasan kesehatan. Kenapa perzinahan itu perlu dikriminalisasi? Homoseksualitas perlu dikriminalisasi. Alasan yang mengemuka paling kuat di situ adalah alasan kesehatan. Artinya seks bebas, seks di luar nikah atau termasuk di dalamnya homoseksualitas itu menjadi media yang sangat potensial untuk menyebarkan, menularkan penyakit. Nah, oleh karena itu kemudian solusinya adalah homoseksualitas, perzinahan, artinya hubungan seksual di luar nikah itu dilarang atau menjadi tindak kriminal. Nah, itu yang disebut oleh Mbak Kania itu sebagai falasi falasi. Intinya sesat pikir dalam menghubungkan dua hal menjadi sebab akibat. Maka kalau persoalannya cuma kesehatan, memang solusinya adalah bukan larangan seks di luar nikah memang. Gitu, larangan seks yang tidak sehat. Gitu. Saya sepakat dalam hal itu. Gitu deh. Kalau Mas Apri gimana, Mas? Oke. Berarti kalau seandainya terus kan itu bawa pembicaraannya terkait dengan standar-standar perbuatan kan. Misal dia merujuk ke Pancasila gitu loh. Bahwa Pancasila itu di sila pertama hanya memberi kita hak untuk beragama gitu loh. Sampai kan ada ungkapan dia itu ya artinya apa? Ada pilihan-pilihan lain kan terkait dengan moral tadi ya, terkait dengan pilihan-pilihan seksual gitu loh. Selagi memang secara sains, nah ini memang nggak bisa lepas kan dari pembicaraan kita sebelumnya gitu loh. Ya. Bahwa sains itu hari ini kan memang dipandang ya, selagi kita bisa menyelesaikan nyari solusi medisnya gitu loh. Ya. Nah terus apa salahnya tadi memang ya? Apa istilahnya? Homoseksualitas, seks di luar nikah gitu loh. Ya. Ya kalau kita semua kembalikan ke ya soal perbuatan itu kan menyangkut apakah perbuatan itu baik atau buruk. Biasanya sering overlap dengan persoalan nilai ya, soal etika. Gitu. Dalam hal ini kita kenal memang ada orang-orang yang berpandangan bahwa persoalan etika itu semata-mata persoalan persoalan objektif kan. Ada yang punya pandangan yang buruk itu tidak lain adalah segala hal yang membuat kita tidak bahagia atau merasakan penderitaan. Sedangkan yang baik itu adalah segala hal yang membuat kita bahagia. Gitu, atau menghindarkan kita dari kesengsaraan, keresahan, ketidakbahagiaan. Ini kan begitu. Orang punya pandangan seperti itu. Nah, termasuk ada Harari ya. Harari itu mengutip secara bebas perkataan Jeremy Bentham ya. Bahwa yang ada itu cuman perbuatan yang mendatangkan kebahagiaan atau mendatangkan kesengsaraan. Ya, tidak ada yang namanya baik, tidak ada yang namanya buruk secara moral. Gitu. Setiap orang yang berusaha meyakinkan Anda bahwa di sana ada perbuatan baik, buruk, tidak disandarkan pada aspek
bahwa perbuatan itu mendatangkan kebahagiaan atau menghindarkan kepada penderitaan, setiap nilai yang tidak berbasis pada itu, sejatinya dia itu sedang membodohi Anda. Misalnya dengan menyandarkan baik buruk itu kepada perintah Tuhan misalnya, atau kepada kepentingan nasional. Nah, setiap landasan baik buruk yang disandarkan pada itu dianggap sebagai hal yang membodohi kita. Berarti Pak gini itu, ketika kita bicara atau diskusi tentang moral tadi, tentang akhlak, tentang perbuatan ini baik atau buruk, itu memang kita akan mengalami kesulitan untuk melekatkan moral mana yang baik atau moral yang buruk ya. Ketika apalagi terus indikasi atau indikator yang digunakan bukan bebas, Kang. Istilahnya merujuk pada nilai perbuatan itu bisa objektif gitu loh. Nilai perbuatan bisa objektif, sehingga objektivitas perbuatan itulah yang kemudian menilai dirinya sendiri. Iya. Jadi kan masing-masing orang punya hak buat menilai perbuatan itu gitu kan? Iya. Kalau misalnya di Harari itu kan dia nulis terkait dengan objektif, subjektif dan intersubjektif. Iya. Sesuatu yang objektif itu misal bisa direkam langsung ya, atau bisa diteliti langsung gitu loh. Misal kayak sakit medis ya, entah ginjalnya atau apa segala macam itu bisa nah ini kondisi objektif sakitnya itu loh. Tapi terus kalau ada orang kemudian saya sakit kok pusing, tapi ternyata dicek secara medis tidak ada gangguan medis sedikit pun gitu loh. Ini subjektif sifatnya. Bisa terjadi psikosomatis ya. Nah, itu subjektif sifatnya. Maka masing-masing orang bisa berbeda merasakan subjektif ini gitu loh. Nah, terus ada yang disebut dengan intersubjektif gitu loh. Nah, ini yang bagi dia uang, negara, Tuhan itu intersubjektif. Dia lahir bukan dari hal yang objektif ataupun subjektif. Nah, di situ kan dia menekankan agama tadi kan, Tuhan lah ya. Tuhan, nilai-nilai gitu loh. Nah, ini kita nyikapi pendapat ini gimana? Ini kan berarti nggak bisa lepas kan dari pembahasan itu yang pertama. Ya nggak sih, Pak? Kerangka berpikir yang digunakan ya, sebagai standar untuk menilai sesuatu itu. Ya, kalau saya amati yang dari Mbak Kamia tadi ya, dia sih mencoba untuk mengaitkan hal yang baik buruk ya, yang dalam hal ini kemudian diformalkan melalui perundang-undangan. Itu tidak layak dijadikan sebagai acuan kecuali baik buruk yang sifatnya objektif. Kan gitu. Oke, kita punya agama dan agama melarang perzinahan, tapi itu kan suatu hal yang masing-masing orang memiliki agama yang berbeda, barangkali menganut nilai yang berbeda. Kita nggak bisa memaksakan penilaian subjektif kita kepada orang lain. Dalam hal ini kalau suatu nilai subjektif itu kemudian dijadikan undang-undang, maka otomatis kita akan menjajah pandangan orang lain tentang nilai. Kan begitu. Makanya dia beralih kepada persoalan yang objektif, yakni persoalan kesehatan yang real mendatangkan kerugian. Ya kan? Makanya persoalan penularan penyakit seksual menular itu bukan diatasi dengan larangan untuk seks di luar nikah, tapi harus diatasi dengan seks yang sehat. Begitu. Apa seks yang sehat? Itu sudah dijawab oleh sains gitu. Nah, persoalannya adalah apa benar kita hanya perlu bersandar kepada nilai yang objektif seperti itu? Kalau dalam filsafat etika itu kan itu yang disebut dengan utilitarianisme. Ya, Jeremy Bentham, kemudian John Stuart Mill, ya, yang sampai mereka itu mengkalkulasikan kebahagiaan secara kuantitatif. Jadi dihitung itu ya, satuan kebahagiaan itu dihitung, sehingga menjadi objektif universal gitu. Itu antum makan sate bahagia nggak itu? Nilai kebahagiaannya berapa? Diskusi makan sate. Iya sih nggak kasih makanan. Ya gitu. Jadi
persoalannya apakah benar kita hanya mengacu kepada persoalan yang diklaim sebagai hal yang objektif, ya. Misalnya gini, kita ini perlu nggak berpakaian? Perlu nggak? Ya, kalau dingin ya pakai pakaian. Sebenarnya kebutuhan untuk berpakaian itu kebutuhan yang dihasilkan dari konstruksi sosial atau tadi yang disebut dengan suatu hal yang sifatnya itu intersubjektif, ataukah sebagai satu hal yang objektif, kebutuhan untuk berpakaian itu. Dalam kenyataannya begini, ada buku ya, terbitan tahun berapa itu saya lupa, 2012 atau apa, yang meneliti tentang busana Jawa kuno. Oh, ada Bali juga itu yang fotonya yang jadi, perempuan nggak pakai. Di situ dikatakan bahwa orang Jawa kuno sebelum datangnya Islam itu tidak memakai pakaian atas. Gitu. Jadi dari pusar ke bawah aja mungkin. Aku kebayang. Jangan bayangin ya. Dibayangin. Kita bisa lihat di relief-relief candi ya, Candi Borobudur, Candi Prambanan kayak gitu. Jadi seandainya nilai intersubjektif itu kita bongkar, ya, keluar dari konstruksi masyarakat yang ada sekarang, ternyata ada kok masyarakat yang tidak pakai pakaian atas dan mereka baik-baik saja gitu. Ya kan, dan tidak menimbulkan penyakit, persoalan serius kesehatan gitu. Berarti seandainya kita sepakat nggak berpakaian juga mungkin nggak apa-apa kali ya, menurut pandangan seperti ini. Tapi apakah benar nilai itu hanya didasarkan pada suatu hal yang objektif terkait dengan apakah sesuatu itu melahirkan kebahagiaan objektif dan menghindarkan kita dari kemalangan yang objektif kayak gitu. Apakah tidak mengacu kepada hal-hal lain? Ini kalau dirunut kan pernyataan-pernyataan ini, kalau tak lihat ya dari teman-teman itu, ini kan berbasis pada tadi kita ini matter itu tadi, kita ini benda gitu loh, sehingga benda-benda itu mempunyai nilai objektivitas sesuai dengan realitas yang hadir kan, berangkat itu tadi. Ini ada bukunya nih, mana tadi bukunya, Logika Mistika itu mana yang dipakai. Sehingga mungkin kalau ini dia kalau mau dihubungkan kan sebenarnya ini pikiranku Pak. Jadi antara pendapat-pendapat hari ini gitu loh, yang ditulis Harari dengan Malaka di Madilognya kan, yang dimulai dengan logika mistika itu gitu loh. Itu kan mempertanyakan hal-hal atau nilai-nilai yang tidak berbasis pada meter tadi gitu loh. Pada meter. Sehingga sesuatu yang tidak dijelaskan oleh sains atau oleh meter tadi itu hanya konstruksi liar manusia itu loh. Yang itu kalau berbeda silakan, termasuk tadi agama, enggak. Agama itu juga bukan monggo lah, makanya tadi sebelumnya kita bahas kan, ya agama itu hanya keyakinan saja, hanya pendapat selera masing-masing kan. Sehingga menurutku Pak, kita kayaknya akan balik ke belakang lagi kan. Karena ada hubungannya itu loh, cara mereka membangun konsep moral tadi kan, konsep perbuatan itu dengan dasar mereka memandang dunia gitu loh. Jadi sehingga aku kayaknya perlu detailing, karena teman-teman ada juga yang komentar kan, kayaknya ini ada yang belum selesai gitu loh. Sehingga cara-cara berpikir yang tersedia. Kalau aku kan menyederhanakan itu aslinya dua aja kan aliran itu gitu loh. Rasionalisme, empirisme gitu loh, atau ya idealisme, materialisme gitu loh. Ini kan tarung sepanjang abad kayaknya di bagian ini gitu loh. Jenengan punya insight mungkin Pak? Oke, sebelum itu mungkin gini. Oh ya, kebetulan tadi siang atau kemarin ya, saya lupa. Mbak siapa? Mbak Kania itu juga presentasi di Malaka Project ya. Kita presentasi dulu. Kok sama ya seperti pengarang buku ini ya? Iya, memang dia ngambil dari sini Pak. Iya, base-nya. Jadi di acara itu dia memang mencanakan perang dalam tanda kutip dengan logika mistika. Dan nampaknya memang dia mengucapkan
satu pernyataan bahwa logika mistika ini menjadi kepribadian bangsa kita yang paling melekat gitu. Meskipun yang dia contohkan adalah misalnya jimat atau santet atau gelang yang bisa memperlancar peredaran darah gitu. Tapi dia bilang ada satu logika mistika yang sangat kuat, iya, dan masih sulit untuk dibantah gitu. Bukan dibantah. Disebutkan. Mungkin risikonya masih terlalu besar. Dan saya tidak mau menyebutnya di sini gitu. Saya yakin maksudnya adalah agama. Iya. Sepakat. Agama. Aku nanti bisa buat komentar, Pak. Jadi agama itu merupakan logika mistika. Satu hal yang tidak bisa dibuktikan secara ilmiah kali ya maksudnya ya. Iya. Artinya apa? Kepercayaan kepada Tuhan, kepercayaan kepada Nabi, kepercayaan kepada agama itu adalah mitos atau ya mistis gitu. Jadi dalam pandangan seperti itu, kalau kita mengatakan kita percaya kepada Allah, kita percaya kepada Nabi Muhammad ya gitu, kita percaya kepada Al-Quran, itu duduk sama rendah, berdiri sama tinggi dengan kepercayaan saya percaya sama Nyi Roro Kidul. Sama-sama logika mistika gitu, nggak ada bedanya. Nah, persoalannya kan, apakah benar seperti itu? Ya, apakah benar hal-hal yang, ya, kalau saya sebutnya di luar jangkauan sains yang ada hari ini, ya, apakah semuanya adalah suatu mistik? Yang tidak bisa diterima secara objektif dan universal, kayak gitu. Gitu sih. Artinya kita perlu membangun kerangka berpikir terlebih dulu kan, untuk menentukan terus selayaknya dunia ini dipandang dengan cara apa. Nah, kalau yang hari ini berkembang termasuk tadi yang digunakan tadi itu kan kerangka berpikir materialisme. Bisa disampaikan begitu ya, materialisme ya, empirisme itu Pak. Cuman jadi hari ini ya pengembannya banyak Pak. Pengembannya itu banyak. Memang tadi narasi yang digunakan oleh mereka itu kesannya masuk akal. Nah, misalkan kalau di sini di Madilog itu ya logika mistika ini nggak panjang kan babnya. Terus mulai dari bahwa ada ungkapan di sini, saya garis bawahi itu. Lagi pula mesti ada benda dahulu, baru di belakangnya timbul kodrat. Ini maksud dengan kodratnya energi, gitu kan. Sesuatu yang tidak kasat mata itu loh, sesuatu yang kasat mata ya. Nah, sehingga kemudian itu dibalik kan. Hari ini keberadaan yang kita anggap pencipta Tuhan itu sesuatu yang tidak kasat mata. Bagaimana mungkin kemudian sesuatu yang tidak terlihat itu, kodrat itu bisa menciptakan dengan kata di sini perkataan dewara dengan petah gitu kan. Misal kalau dalam Islam kun fayakun. Masa sekedar dengan ungkapan kun fayakun dunia bisa jadi. Padahal realitasnya hukum alam ya, itu yang ada materi dulu. Bukan baru kuman kodrat itu, walaupun sebenarnya materi dengan kodrat ini saling ini ya, apa istilahnya, kesatuan lah gitu loh, satu kesatuan. Ya sebenarnya tidak ada yang bisa memastikan mana yang lebih dulu, materi atau kodrat yang kemudian mungkin dalam bahasa umum hari ini disebut sebagai hukum alam ya. Tidak ada yang bisa memastikan kan mana yang lebih dulu. Ya, bahwa kita nggak mau memperdebatkan apakah evolusi itu terjadi betul atau enggak. Ya, saya cenderung mengatakan oke lah kalau memang dunia itu dari hal yang sederhana kemudian berkembang secara evolutif menjadi begitu kompleks, dan produk evolusi tercanggih hari ini adalah kesadaran dan kecerdasan manusia atau manusia dengan kecerdasannya.
Saya cenderung tidak mempermasalahkan itu. Oke lah. Tapi persoalannya gini, tetap saja ada hal yang dihindari oleh sains, ya, tentang bagaimana kompleksitas itu terbangun. Barangkali jawabannya adalah karena mutasi, ya kan? Karena apa lagi? Seleksi alam, ya. Kebetulan acak. Tadi tetap saja menyisakan pertanyaan besar. Bagaimana proses-proses mutasi itu mengarah, ya, kepada kompleksitas yang lebih tinggi dan lebih teratur. Dan menemukan segala sesuatu yang diperlukan, gitu kan? Jadi ini masih menyisakan pertanyaan. Makanya kan ada paham yang menyatakan bahwa evolusi itu sejatinya terarah dan menemukan media ekosistem, menemukan segala hal yang jadi persyaratannya di dunia ini, yang menunjukkan bahwa seandainya benar terjadi evolusi sendiri itu juga tidak kebetulan gitu. Gitu. Nah, ini kita bicara tentang Tuhan lagi berarti ya. Iya. Otomatis sendiri ini mendasar ya, dengan sampaikan kan. Mendasar banget. Karena tadi basis pengetahuan hari ini termasuk tadi kan ketika bicara moral, perbuatan kan. Ini kan merujuk kan ke jawaban terkait persoalan ini kan. Merujuknya. Nah, kalau aku gini, Pak. Mohon maaf ya teman-teman kalau ada suara air, suara apa segala macam, ini kos-kosan. Asli kos-kosan. Ada yang nyuci atau macam-macam ya isinya. Bukan settingan itu. Settingan. itu kebetulan. Tidak direncana. Gini, Pak, aku coba berpendapat ya. Misal kan aku mengatakan asumsikan lah ya oleh pandangan ini bahwa bahkan Malaka sendiri menuliskan kan bahwa dunia ini berawal dari yang ada itu hanya materi gitu loh, ya, materi, dan dia sangat menekankan di sini kekagumannya terhadap ini the law of evolutionnya Darwin itu jelas di sini dia mengagumi itu gitu loh. Ya. Dan pandangan-pandangan ini ya, bahwa dunia ini bermula dari materi ya, yang kemudian berevolusi semakin kompleks, ya kan? Dan penemuan sains terbaru itu kan memang dimulai dari Big Bang itu kan, teori Big Bang. Waktu ini kayaknya belum ya, zaman Malaka udah ada Big Bang belum? Belum tahu. Ya. Dalam artian begini. Materi itu kemudian mulai meletup ya, sampai akhirnya disampaikan di sini semua pendapat mereka kan berjuta-juta tahun kan waktu yang dibutuhkan gitu loh. Ya. Dalam artian pertanyaan kritisnya gitu loh. Ya. Ketika materi-materi itu masih sangat sederhana, ya, kesadaran dia untuk berinteraksi dengan materi lain sehingga menjadikan materi baru gitu, ya, atau sintesis dengan materi lain. Ya. Ini kesadarannya datang dari mana gitu loh. Ya, karena tadi kan ketika kita lihat kan memang semuanya punya presisi tinggi kan, presisi tinggi, akurasi tinggi gitu loh. Sedangkan tadi disampaikan kesadaran itu produk baru yang dikembangkan oleh manusia itu loh. Masalahnya misal tadi pembentuk manusia kan kemudian mampu kan dengan ini ada rumus kimia nih, ada tabel periodik yang dibuat sama teman-teman biologi tadi semesta. Nah, itu kan partikel itu punya khas masing-masing, Pak. Berarti kan dulu awalnya itu memang terdiri dari protein-protein inilah kata ungkapan sederhananya ya. Dia hanya protein, Kang. Hanya oksigen, hanya hidrogen. Senyawa gitu. Senyawa H2O antara dua atom hidrogen dengan oksigen ini punya kesadaran untuk membentuk air itu. Itu kesadaran dari mana itu loh? Ya hukum alam, kalau mereka mengatakan itu hukum alam. Ya hukum alam. Hukum alam itu kan sesuatu yang di luar alam berarti kan. Ini dalam arti ini berarti kan bicara proposisi, bicara hukum kan. Yang bahkan menurut mereka hukum di sini kalau balik ke Harari hukum itu intersubjektif gitu loh. Iya enggak? Kalau itu masih mungkin dijawab kayak itu adalah karakter internal dari materi. Gitu. Yang menarik itu adalah akurasi tentang keberadaan
hal-hal yang menjadi prasyarat kehidupan dan keseimbangan jagat raya. Ya, banyak faktor ya. Kita bisa tanya AI itu apa saja yang menjadi prasyarat kehidupan. Ya, misalnya terkait dengan konstanta-konstanta yang ada di alam. Itu konstanta gravitasi yang kalau meleset sedikit itu sudah nggak kompatibel untuk hidup. Juga ada faktor-faktor yang harus ada, misalnya adanya matahari, adanya atmosfer, dan lain-lain, banyaklah. Kemudian rasio hal-hal di alam yang pas untuk hidup. Jadi kalau tadi interaksi antara atom oksigen dan hidrogen itu masih bisa mengatakan oh itu karakter dari internal dari materi itu sendiri. Tapi kalau keberadaan hal-hal yang tidak saling berhubungan, keberadaan gitu loh. Kok ya ada H dan ada O, kenapa nggak ada O, nggak ada O doang? Aku sampai berpikir begini Pak tadi itu untuk melanjutkan argumenku tadi itu, seandainya tadi dia memang punya kesadaran dasar sehingga dia bisa berkembang Cuma pertanyaan begini kan, sepanjang sejarah yang tercatat gitu, ungkapannya begitu, bahwa hari ini manusia itu bisa mengembangkan teknologi yang canggih, yang luar biasa, membongkar rahasia-rahasia yang terkandung dalam materi gitu loh. Yang itu baru bermula belum lama ini, ya kan? Pertanyaannya, sebelum berapa ratus tahun ini ke belakang, sebelum manusia mampu mengembangkan kesadarannya, materi ini ngapain aja gitu loh. Dan artinya begini, uranium itu kan mengandung nuklir sejak awal, energi nuklir mengandung itu sejak awal. Sebelum dia ditemukan manusia dan dimanfaatkan manusia, itu kan tetap ada kan? Iya ada. Kok dia tidak mampu kemudian membangun reaktor nuklir sendiri gitu? Bersintesis dengan materi lain gitu ya berarti. Sebab itu masa bayangkan tersimpan jutaan tahun, ya toh? Dan baru bisa dikembangkan manfaatnya ketika ada kesadaran yang lebih tinggi. Tapi emang Anda juga pernah lihat video yang mengatakan kalau everything is useful sebelum manusia itu menemukan gitu kan ya. Iya. Jadi ya betul-betul kayak manusia neliti tentang benda-benda angkasa kan begitu yang kemudian tahu planet itu terbuat dari apa kan begitu kan. Kemudian menemukan planet Mars gitu yang kemudian tahu tentang pemanasan global kan gitu. Jadi seolah-olah ya make sense betul sih gitu. Make sense kalau kemudian ya betul kenapa nggak membentuk tadi itu bersintesa? Iya, kan jutaan tahun waktunya kok baru setelah ada kesadaran yang lebih tinggi. Sampai aku buat kesimpulan begini, mustahil sesuatu itu terjadi atau bersintesis menjadi sesuatu lain lagi tanpa ada kesadaran yang lebih tinggi. Iya. Memang begitu. Ya kan? Berarti kan sebenarnya harusnya mereka kalau kita mau, bukan kita, coba ya teman-teman pikir ya, ketika alam semesta ini diciptakan itu loh, yang diungkapkan bervolume nol, bermassa tidak terhingga, kemudian meletus gitu loh. Ya. Ini disebabkan oleh kesadaran yang lebih tinggi lagi dari dia itu loh. Nah, kesadaran itu apa? Ya terserah nanti mau bilang Tuhan atau apa, tapi ini harus ada kan, kesadaran yang lebih tinggi. Karena tadi uranium yang tersimpan ribuan tahun, jutaan tahun tadi kan, tetap menjadi uranium, dan kemudian berubah setelah ada manusia yang mampu mengembangkan kesadaran untuk menyadari bahwa dia itu punya potensi energi gitu loh. Ya jawabannya semuanya itu adalah kebetulan kalau ya. Maka itu saya bilang kan tidak masuk akal. Semuanya adalah kebetulan. Untuk sebagian orang kan kemudian mengatakan seandainya makhluk hidup termasuk manusia ini bisa kompatibel dengan segala sesuatu yang ada, itu bukan karena segala sesuatu yang ada itu disiapkan untuk hidup manusia, bukan. Terbalik. Manusia adalah makhluk yang berhasil untuk beradaptasi dan memanfaatkan segala sesuatu yang ada. Terbalik, ya. Bukan segala sesuatu yang ada itu telah disiapkan sejak awal untuk perkembangan manusia. Tapi
manusialah yang mampu menyesuaikan diri dengan segala sesuatu yang ada. Oke. Ya, kayak gitu. Tapi kalau logikanya kayak gitu, harusnya ada metaverse. Ada Kehidupan lain yang sama sekali berbeda dengan kita. Kebutuhannya sama sekali berbeda dengan kita, prasyarat keberadaannya berbeda sama sekali dengan kita, karena mereka punya kemampuan untuk beradaptasi. Iya, aku kepikiran itu. Barusan tadi sore itu loh. Pas jualan nanas, Pak. Memang jualan nanas ini melahirkan banyak inspirasi. Aku begitu. Kenapa kan yang mampu dicermati manusia hari ini kan terkait dengan alam semesta bintang-bintang banyak kan, sudah sampai jarak ribuan tahun. Kok dia tidak menemukan satupun kehidupan gitu loh. Dalam artian begini, misal apalah ada galaksi terdekat. Ya harusnya kan mungkin kan. Tapi kok sampai hari ini belum ditemukan gitu loh. Ya. Kok hanya kita di tengah-tengah galaksi ini gitu loh. Misal ya di Mars bisa jadi kan, harusnya kan muncul tuh makhluk yang bisa menyesuaikan suhunya Mars, gravitasi Mars. Harusnya bukan hanya mungkin, tapi niscaya ada. Iya, karena toh alasan kita itu dibantah hanya dengan mengatakan itu semua adalah kemampuan beradaptasi. Berarti kemampuan beradaptasi itu satu hal yang mutlak. Iya, itu subjektif. Gitu. Walau alam bisawab.